Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 5 pan 11 ciang. Kapernaum khuapi ah Jesu a tun ciangin galkap 100 ukpa khat ama kiangah hong pai a, Topa aw, ka nasempa khat a pumzaw in inn ah lumcip a, a gim mahmah hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Kei hong pai-in amah ka damsak ding hi, a ci hi. Galkap 100 ukpa in, Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Ahi zongin na kam bekin thu hong pia lecin ka nasempa a dam pah ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah in thuneihna nuai-ah ka om a, keima khut nuai-ah zong galkapte a om hi. Khat kiangah hong pai in ka cih ciangin hong pai pah hi. Ka nasempa kiangah hih sem in ka cih ciangin a sem hi, a ci hi. Amah a thugen Jesu in a zak ciangin lamdang sa a, amah a zuite kiangah, A man takpi kong ci-in ah, hih zah upna lian a nei khat beek Israel mite lakah ka mu ngei nai kei hi. Ken kong genin ah, nisuahna le nitumna pan mi tampi hong pai-in Abraham, Isaac le Jacob-te tawh vantung gam gualnopna sungah a tukhawm ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.